Mai kwrwi, kanari kwrwi, chwng hai borokni bagwi. Nok kwrwi, nok. Nwng khe norok kunu rugi sugi rok de mai? Rugi bak ma maya phano baje twi torma saka o jat jat tongo, msi rok, bini yago msu rok twi wngkha, yago twi phano khua o khe jat jat khe temo rok no bo ba. Kongrai kusurong o na bohok rok de sa? Ma saya phano bo asi piyara hamya rok no khe bo twi rok bo ba asi saka chaya na. Mane nwng khe no pura sut ma thango na? Arpho nwng ma tongo? Kwrwi ba? Arpho nwng ma tongo, tre rimo rok bo kwrwi khe bono no sa ang no khoi no nwng pai ma tong ha. Hinkhe hapang no kok de kwcharnai muchung no kua rok ba mini deep well rok maini bagwi. Noni obo je twi sol nugui tongo, nokno kua rok nugui tongo, norokno neta montri rok muha riyama kwrwi de? Rimo kwrwi. Hinkhe norok tabuk election chongmari phuru rogo khe nokni oro neta rok montri rok tam rok hin kok sapai norokno vote sana phuru o khe? Vote sana khe pa nino rina hinwi sa ko sele teno bui khe ripai khe riya. Tabuk nong oro neta montri rok phaina na naiphai, nongni o je naiphai pho, naiphai pho ke ano naima bino tha hang khe bram. Ma se kos ma kos bui khe ma tang khe sa khna thang khe maya. Moha maya. Mai phina. Khe norok tabuk bwskango chongmari wngwi tongo, Lok Sabha chongmari wngwi tongnai ba election wngnai. Aphuru rogo khe norok tam hinwi uansugwi tong, norok no bai khe neta montri rok tei phai sabai khe hwnkhe. Abo khe kaham khe no sa khna hwnkhe. Ihi bwskango election vote wngkha hwnkhe norok aphuru khe tam teisa phaiphinai belai neta rok. Phaiphi. Phaiphuru khe norok tam hin sanai aphuru bo. Abo khe kiriya maya hino sa hwnkhe. Norok neta rokno tamo kok sai rohornai? Norok election simi de norok chwngno vote ridi hinwi sapai na chwngni bai, chini bai khe twi rok khanna nok jai khe de hinwi sanai tongmo bre? Moha se saya hinkhe. Norok se tam sanai? Borokno. Chole bula ki ri bublang sa khuna khe ki ano rima tong ha. Haini rima tongo. Nwngle nongni o je PTG hinwi nok riwi tongo nongni Riyang hoda rokno, Riyang bosong rokno. Khe nini oro le chwngle phai nuk phaimani nok rok manjakya, nwngle nok rok mana mankha? Maya kho. Abono miya khe waisa neta rok, mo secretary rok phai waisa khai phila. Basi norok ba 2022 waisa mai paijak. Khe 2022 o nok man paikha khe tabuk thuk jora nok khe tangjak se kwrwi, o nok le biyang thang se. Ei sakha mo bo, mane 2022 o chwng nok mai ma tong khe ba norok bo nok nai ble oro tangjak. Sakha ta borok no. Aphuru le tam hin sa borok? Borok hai 2022 mai paijak net o se mung phai bai la. Net o se kajak hin sa ta borok. Hwnkhe nwng tabuk je omo hai PTG rok to nok manjak phano tei hai rio. Agi to bo PTG ni hoite rijak ya ble. IY rok se rijago. Tabuk je PTG ni le obo to manjak phano se ma rio. Oborok le borok kunu da salang norok no? Kunu saya. Hwnkhe obono twi nwng nini neta rokno ba MLA montri rokno nwng tam kok kwcharna muchung chini mangpili bwkhak twi? Abo chwngbo hai chajaya chujaya hai khe tongmani bo ronani wngthok, manani wngthok. Nongni manthai ta? Nwng le tam rok khlaisa? Ang haino samung rok khaijak ta. Samung rok khaisa buini. Khaikhe machakha, khaikhe machaliya? Machaliya. Nwng ni nok rogo le khorok bwswk rok tong? Ani nogo family omo panch jon kao ta. Nwng tei nini logi song? Logi song, khe ani buphayung.